Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Berjumpa lagi kita di Buletin MFL pada minggu ini. Saingan Liga Super telah memasuki perlawanan ke-9 dan beberapa perlawanan telah mencuri tumpuan peminat dengan aksi bertenaga serta menarik telah ditampilkan pasukan-pasukan bertanding. Antaranya, perlawanan membabitkan Terengganu FC dan Kuala Lumpur City FC pada Jumaat lalu di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin, di mana yang kita telah ketahui tuan rumah berjaya meraih kemenangan melalui jaringan saat akhir oleh Makan Konate. Ketua Jurulatih Terengganu FC Nafuzi Zain berasakan tuah ada sedikit berpihak selepas pasukan lawan KL City mempamerkan permainan berkualiti terutama di separuh masa pertama. Namun kebangkitan dipamerkan oleh pemain-pemain pada separuh masa kedua membuahkan hasil buat Terengganu FC untuk melakar kemenangan kali kelima musim ini. Segi counter attack pun kita tengok break attack dia cepat, memang berbahaya lah. Kita tengok first half 2 kali, satu terkena palang, terkena tiang. Kita bernasib baik first half. Sepatutnya situasi itu rasa KL boleh mendahului lah, tapi dengan second half, dengan perubahan game lah, kita more push, more high taking, player lagi put effort kat situ. Untuk game malam ni kita kena extra effort, semua segi aspek extra. Dan kita tahu walaupun kesukaran tetapi kita dan last minute kira Makan Konate jadi gol yang cantik lah, bagi saya gol yang terbaik. So alhamdulillah, rezeki Ramadan lah bagi saya untuk TFC malam ni. Sementara itu, Wira Terengganu FC Makan Konate akui sangat gembira kerana dapat menjadi penyumbang kepada jaringan kemenangan selepas berhempang pulas sepanjang permainan selepas tentangan sengit yang diberikan oleh KL City. Ini rezeki malam ini, ambil 3 mata. Di kadang ya alhamdulillah kita kerja keras dan tim main bagus dan kita ikut strategi jurulatih ya, kita instruksi ya di field. Alhamdulillah ada rezeki malam ini. Saya senang sekali untuk masuk ke yang gol terakhir kita kemenangan malam ini. Saya senang sekali ya. Manakala Ketua Jurulatih KL City Boyan Hoda akui pemainnya sudah memberikan prestasi yang diharapkan, namun hanya sentuhan jaringan gagal dicari yang membuatkan mereka tewas kepada Terengganu FC. Mereka terlepas beberapa peluang menarik menerusi percubaan Romel Morales pada minit 28 dan tandukan daripada pemain pertahanan Giancarlo Gallifuco 4 minit kemudian. I think that is good performance, but as I said, we improving from match to match, but the only thing is if you want to be top 3, top 4, you need to chances that you create, you need to score. Yeah, we need to forget about this. Now we're playing Kedah after this JDT, all tough matches, so I think that we can be confident, but as I said, the only thing is about the goals, we need to start scoring. We will have Dominic next match, maybe this will be good thing for us because we miss him today. Sementara itu, Sabah FC menamatkan kemarau kemenangan selepas 3 perlawanan apabila menjadikan UiTM FC sebagai mangsa hasil kejayaan bergaya 4-0 di Stadium Likas untuk naik ke tangga ke-8 Liga Super. Penyerang dari Liberia, Sam Johnson membuka tirai jaringan pada minit 28 sebelum Sadir Ramdhani menggandakan kedudukan buat Sabah pada minit 41. Pak Taesu tidak ketinggalan menjadi salah seorang daripada penjaring pada minit 50 sebelum Bobby Gonzalez menutup malam yang penuh bergaya buat Sabah dengan jaringan keempat pada minit 87. Penekanan Ketua Jurulatih Sabah FC Kurniawan Dwi Ilianto yang tidak mahu anak-anak buahnya mengikut tempo lawan menjadi kunci terhadap kemenangan Sabah yang memperagakan aksi penuh bertenaga di Likas. Kita dapat 3 poin yang sangat berarti dan tak lupa juga saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada beberapa pemain saya yang bekerja 100% walaupun memang tadi kita first half agak ikut tempo mereka. Kita sudah tekankan dari awal, jangan underestimate dan mereka betul-betul bisa fokus 100%. Kemudian perlu ada yang diperbarui juga, diperbaiki bahwa kita tidak bisa selamanya ikut tempo lawan, kita harus punya tempo sendiri dalam bermain karena itu akan menentukan result lah. Di kem UiTM FC, kekalahan itu dilihat semakin memberi tekanan kepada Ketua Jurulatih
Ridwan Abdullah selepas 2 kekalahan berturut-turut dengan angka jaringan yang besar sejak mengambil alih tempat Frank Bernard yang direhatkan. Bukan kata tak jadi, kita buat kesilapan-kesilapan yang ketara di benteng pertahanan yang buat mereka skor gol. Benda ni kita tactical position dalam benteng pertahanan yang kita buatkan Sabah skor gol. Keseluruhan memang kita tak jangka yang kita akan kena 4-0. Tapi kalau kita lihatkan keseluruhan permainan, mungkin kita boleh baikilah. Terutama sekali di bahagian serangan dan juga di benteng pertahanan. Untuk pemain pilihan minggu ini, Buletin MFL telah memilih pemain import Sabah FC, Sadi Ramdhani yang berjaya memperagakan prestasi cemerlang menerusi 1 gol dan 2 bantuan jaringan ketika berdepan UiTM. Apa kata kita ikuti temu bual ini mengenai pengalaman Sadil sejak bersama Sabah, selain dia turut berkongsi mengenai beberapa perkara menarik tentang pribadinya. Sadil, saya mau kamu cerita sikit pasal game itu hari. Kamu rasa juga dengan aksi tempoh hari kita dapat lihat contohnya gol kamu dengan Pak Teso, cukup menarik sekali gerakan 1-2 kan kita dapat lihat. Kemudian yang kamu sendiri dan juga gol kepada Bobby, rasanya mungkin itu antara aksi kamu yang paling baik setakat ini. Kamu rasa dan mungkin kamu sudah makin yakin untuk game-game akan datang selepas aksi tempoh hari dengan UiTM. Gol-gol yang diciptakan itu bukan karena kemampuan saya atau kemauan saya, tapi itu support dari tim, dari manajemen, dari teman-teman di dalam padang, di luar padang, dan itu saya sangat bersyukur dan berterima kasih kepada teman-teman yang berada di padang, karena gol itu adalah sebuah aksi di mana kerja keras kami dituntut untuk buat lebih maksimal, dan itu ya saya sangat tidak menyangka sebenarnya, kenapa? Karena ya saya merasa teman-teman ini sangat menginginkan tim ini yang jadi lebih baik. Jadi gol-gol yang seperti yang saya berikan kemarin itu bagian dari kerja keras kami lah, bukan saya individu, tapi teman-teman dan manajemen lainnya untuk memberikan support lebih seperti itu. Okay. Kiranya kamu tidak mahu orang kata kredit dalam diri sendirilah, tapi untuk semua sekali satu pasukan, betul? Iya, saya bukan dari kemampuan saya, tapi itu bagian dari kerja keras kami, kerjasama kami, dan ya kemauan kami di dalam padang seperti itu. Okay. Macam mana kamu rasa sekarang ini ialah permulaan yang agak perlahan lah untuk Sabah, tetapi kebelakangan ini nampak sudah ada petanda-petanda kebangkitan Sabah dalam terutama yang 2 aksi terakhir dapat mengikat Penang, kemudian dengan UiTM 4-0. Macam mana kamu rasa Sabah sudah mula perlahan-lahan mendapatkan rentak? Menurut saya ya mungkin dari kami dari sesi latihan pun juga kami selalu dituntut untuk bagaimana caranya kita bisa memahami taktik dari coach maupun ofisial lainnya, dan saya lihat perkembangan di setiap latihan juga kami punya inisiatif untuk selalu bekerja dan ingin tim ini kedepannya bisa lebih meraih hasil-hasil yang positif seperti itu. Coach Kurniawan juga dari Indonesia. Adakah ia juga memudahkan kamu sendiri memberikan lebih baik lagi dengan pasukan Sabah? Ya dari situ mungkin Sadil juga merasa senang dan gembira, apalagi teman-teman yang lain memberikan support lebih bagi saya sendiri, dan coach juga memberikan menit bermain yang sangat banyak, dan itu patut saya syukuri, dan saya sangat-sangat berterima kasih baik dari jajaran pemain maupun staf pelatih. Ya saya sangat bersyukur karena ya dari situ kemauan saya, kenapa saya ingin menambah jam terbang saya agar lebih banyak lagi seperti itu. Okey, yang terakhir lah Sadil, kita diperhatikan kan, kita tahu ini sentiasa menjadi orang kata untuk pemain yang beragama Islam lah, mungkin cabaran kamu dari segi buka puasa, sahur, dan juga latihan yang rehat yang mencukupi, mungkin ada sedikit
Mungkin dari perubahan dari sebelumnya orang tua bisa masakin apa kemauan Sadil untuk berbuka puasa di tahun-tahun kemarin. Sekarang Sadil agak jauh lebih mandiri. Sadil harus bangun di tepat waktu dan harus memasak untuk persediaan mau sahur, mau buka puasa, dan itu menurut saya ya positif lah, karena itu bagian dari kita sebagai pemain menjadi profesional, dan Sadil banyak-banyak belajar lah di sini. Lebih banyak tahu diri untuk bagaimana caranya untuk memanage waktu yang lebih baik seperti itu, baik dari istirahat, makan, dan pola latihan maupun pertandingan seperti itu. Saja mau tanya kamu Sadil, di Sabah kamu sudah ada makanan yang istimewa yang mungkin rakan-rakan kamu telah bagi kamu cuba makan? Sudah ada? Saya rasa nasi lemak tidak ada duanya, karena nasi lemak sangat luar biasa menurut saya, sangat enak, dan itu pertama saya merasakan makanan nasi lemak itu di Pahang ya. Itu sungguh sangat luar biasa. Sadil sangat menyukai nasi lemak. Oke. Di sana ada juga kan? Iya, di sini pun juga sama nasi lemak, dan di sini kesukaan di Sabah sini Sadil ikan segar yang seperti 3 rasa, seperti itu yang belum pernah Sadil rasa di sini kayak gitu. Kiranya ikan 3 rasa. Kayak gitulah. Ikan 3 rasa dan nasi lemak. Nasi lemak luar biasa. Oke Sadil, terima kasih banyak Sadil kerana berkongsi. Terima kasih banyak, alhamdulillah. Di luar Padang, dan harap selamat nanti untuk game-game yang akan datang. Ini merupakan jadual Liga Super pada minggu ini dengan pertemuan membabitkan 2 pasukan teratas, JDT dan Terengganu FC di Stadium Sultan Ibrahim pasti menjadi tumpuan utama selain Kedah Darul Aman FC berdepan KL City FC serta Selangor FC bertemu Sabah FC. Kedudukan semasa Liga Super memperlihatkan JDT kini berkelebihan 5 mata ke atas pencabar terdekat Terengganu FC, manakala Kedah Darul Aman FC di tangga ketiga. Sementara Seri Pahang FC dan UiTM FC terus kekal berada di 2 tangga tercorot selepas gagal benang pada aksi terakhir. Situasi sama juga berlaku di Liga Premier apabila 2 pasukan teratas iaitu Negeri Sembilan FC dan Sarawak United bertembung di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi. Manakala aksi antara Kelantan United dan Kuching City juga dijangka menarik. Negeri Sembilan FC kini kembali bergelar pendahulu setelah menang 2-1 berdepan Kelantan FC selain dibantu kekalahan mengejut 0-2 Sarawak United kepada PDRM FC. Namun Kelantan United dan Kelantan masih berpeluang mencabar Negeri Sembilan serta Sarawak United kerana hanya ketinggalan 4 mata di belakang. Sekian saja dari Buletin MFL pada minggu ini. Terima kasih kepada anda yang menonton dan teruskan sokongan anda kepada Liga Malaysia. Sentiasa ikuti segala perkembangan terkini di Facebook, Instagram dan laman web rasmi MFL. Seperti biasa, sebelum kita tinggalkan anda, apa kata kita lihat 5 gol terbaik bagi perlawanan ke-9 Liga Super. Sampai kita berjumpa lagi. Untuk pasukan Selangor masih lagi tak berjaya, dan kali ini gol! Sami Safari akhirnya dapat juga cukup besar ruang diberikan. Corner lagi sekali, dan kali ini gol! Akhirnya 3 kali percubaan Melaka ke peluang yang ketiga. Tapi bola tersebut hadir tepat dan peluang untuk Pantai Su, gol ketiga untuk mentakkan Sabah. Satu gerakan menarik berjaya disudahkan oleh Pantai Su pada minit 49. Dalam situasi yang tidak diduga, pemain pertahanan JDT sudah pun bersedia saya kira untuk yang penting mendapat 3 mata bagi mengukuhkan kedudukan mereka di tangga Liga, di persada Liga. Backzone di sana.
Dia menguis lepas backson, itu dia gol. Perhatikan skill sempurna dari pemain import dari Brazil itu. Makan Konate, masih lagi makan. Cubaan terus. Wow! Gol! Gol yang tercantik yang dilakukan oleh Makan Konate. Rempatan padu daripada pemain ini. Seperti yang saya katakan, dia banyak melakukan assist. Download aplikasi Shoot sekarang.